La postazione è pronta, la nonna è pettinata, è prontissima, prontissima, pronta Un pacchettone per la nonna, un pacchettone per la nonna, arriva un pacchettino azzurro Aspetta eh, ho sempre queste mani che... aiutami a aprirlo, non ce la faccio? Ecco, un alberello, un albero di Natale, un albero di Natale, ma senz'altro si accende perché c'è una casettina qui, si che si accende, si accende? Eh, ma dove, come si fa? Si accenderà, tieni questo un attimo Eccola, ah, ah, eccoci, eccoci, un alberello che si accende E poi abbiamo un panettone con l'uvetta Oh la la, un panettone, grazie, grazie, grazie Le caramelle per la tua dolcezza, c'è scritto Oh, grazie, grazie, grazie Ok Grazie, grazie, grazie Poi c'è scritto, qua per Davide, ma allora per la nonna Per Davide, la apre la nonna ma è per Davide Guarda che, che c'è, che qua per nonna Che cos'è? Ah, quello è un orsetto, come il Davide Con un bel cuore Quello è come... Che bello, auguri Davide, auguri Davide Quello c'è un, fa vedere? È proprio bello, è proprio bello C'è un disegnino di Natale E invece io c'è il presepio E invece io c'è il presepio La nonna ha il presepio Il presepio, il bambino Con la mamma e il papà Poi che cosa abbiamo? Un pacchettino dorato Ma quante cose ci sono Quante cose ci sono Un presepio Con l'algarello che illumina Ma non ha capito la modalità Ah, ecco Mamma, non lo metto Con la barba bianca Mamma, c'è gli occhiali Guarda che bello Che bello, c'è gli occhiali Ma che bello E la barbetta Bravo, bravo Dobbiamo darci un nome Tutte queste cose Bravo, bravo Ma che bello L'amico della nonna L'aiutante della nonna Poi abbiamo Un altro pacchettino dorato Oh la la Oh la la Aspetta, questo mettilo qua Mettilo qui davanti Che protegge e controlla Insieme al presepio Un altro pacchettino dorato Questo per il Davide C'è l'orologio Qui dentro c'è l'orologio Oh Che bello Una sciarpetta calda Per il collo della nonna Che è sempre Non sempre Che ogni tanto si ammala Così sta il caldo Questo va proprio bene Questo Ma che bel colore che è È un colore stupendo Guarda che bello Come mi sto bene Come mi sto bene Che sta la città la nonna Poi abbiamo Ancora Un pacchettino dorato qui Oh la la Oh la la Ma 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 quanti pacchettini ci sono Ma che bello Ma che bello Aprire il pacchetto Ma che bello Che bello Che bello Che bello Ma che bello Che bello Che bello Cosa è? Delle calzine Delle belle calzine Guarda Queste qui Sono delle belle Babuze Perché chi li ha fatti Senz'altro a mano lei Senz'altro E poi C'è l'ultimo sacchettino rosso L'ultimo del pacchetto Oh Colore Per la nonna Togliamo questi sacchetti Ma cosa c'è l'ultimo sacchetto Ma cosa c'è l'ultimo sacchetto Questa grande nonna Mamma mia Oh Che bello Che bello Che bello Che bello Ma guarda Ma guarda Qui ci sono Aspetta che si mostrano Ma che bello Ma che bello Aspetta che Secchellino Con i cuori Piano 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 Oh Un macchio di rose Ma guarda Ma che bello Guarda Ma Ma che belle Che belle Sono meravigliose Ma che belle Grazie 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 Ma quante cose ci ha fatto Questa grande donna Mamma mia Ma guarda Tutte cose che Vanno bene Ma che bello Ma che bello Un pupazzo Per il mio Davide Un bel mio Mamma mia Ma quante cose Grazie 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 Buon Natale Buon Natale Ma Sei davvero speciale Per me Una donna Ma mi vuoi veramente bene Bravo Grazie Buone festa Ti leggo la lettera Così Vediamo che cosa ha scritto Ma Sei pronta? Sì Sono prontissima Buon Natale Buon Natale Buon Natale Buon Natale